Kue orang lambat Kerang linglung. Tabe, tabe. Opat. Siapa? Saya punya pekerja Demang elelet sekali Makan nasi jadi ketan Opas, kue orang kurus sekali, emang kue orang kurang makan Kue orang gemuk seperti babi sewan Kue orang Tanjung Burung Well, ini mana si Demang Ada tuan. Pekerjaan lambat, minta gaji naik turun, kawin selalu berkawin, kawin Soal urusan perempuan Demang nomor 1. Ya tuan. Datang ke kantor saya selalu lambat Coba kau orang panggil si Demang itu, masalahnya banyak pekerjaan yang harus dipekerjakan sama si Demang itu, Demang Siap tuan. Yes. Udah ada tuan. Wow, kue orang suruh panggil si Demang orang gila, sekarang orang panggil Demang belum lewat tuan. Demangnya belum sampai. Udah tuan, saya panggil lagi tuan. Panggil, itu si Demang Ono opa sablon. Demang, tabe. Demang. Wey, kue orang yang pucah Ini si Demang, ini atasanmu Demang Kue orang jaga di depan, jaga di depan. Hei, opa, jaga di depan. Opa sablon itu baju lore. Jangan sampai ada orang Erlander datang ke bentengan saya punya Well, Demang. Iya benar. Jadi begini Demang. Iya. Saya sebetulnya banyak harus perintahkan itu Erlander. Tenang tuan. Kue orang punya jago-jago Pokoknya dari ujung sampai ujung timur sampai barat. Oh. Demang, pokoknya Demang. Terima rapi. Terima rapi Oke, well. Kawasan. Well. Oh, saya percaya kue orang Demang. Demang saya paling nomor 1. Pokoknya. Well, jadi begini Demang. Saya rasa suatu ingat itu si pemberontak yang ada di wilayah sudah kelapa Pokoknya menir jangan khawatir, kita punya upas banyak. Oh, good. Punya jago-jago daerah Sunda Kelapa, semua udah kita pegang semua. Oh, well. Rapi. Good. Tenang, opas-opas kita semua banyak. Good, menjaga keamanan. Well. Pokoknya dari ujung Glodok sampai Sunda Kelapa kita jaga. Oke. Rapi pokoknya. Yes. Aku orang laporan rapi. Tapi ini jago-jago, aku orang belum hadir Masih molor, begadang menir. Why, molor sleep. Malam kan harus begadang. Sleep, tidur. Begadangin PKLB. Oh, well. Oh, what is your PKLB? What is PKLB? Itu Betawi. Oke.